Eye Kisii Comprehensive Primary School, nere ere iga Otsimu Unit. Ase esukuru ya Kisii Comprehensive School ntobwate Otsimu Unit nero yarosirie abana baria abarosirie ebinto moroche iga baendete gotworokia, na abana aba nabo bare abange abaiseke amo na abamura. Abalimu babo nabo bare iga. Naende ase engencho abana aba batari kwenyara, lakini ase ase okwenyara ase ogosoma amasomo ande, ase amasomo aya ya okorosia ebinto nabo bakonyara kweroseria, naende ekero beroseirie nabo bi bimitire kabisa buna moroche bi bimitire eng'encho ekabira eye. Igo bono esukuru ya Kisii Comprehensive Autism Unit nabo ere ang'e ase okoarigania abana banga buna aba, abana baria bakorwa chinka ase batari kwenyara bache esukuru eye, erinde basomigwe buna bakorosia ebinto bigochi kobakonya ase obogima bogocha. Abana aba nabo bare abange, nonya abande babisire ase chinka, ekiagera ase eng'encho ya obore ya oboremafu bwabo. Intwe nabo tobariganetie ase esukuru yaito ya Kisii Comprehensive inde bache kera esyllabus nero ya CBE eria yakarokirwe ng'a CBC bono ekorokwa CBE, Competence Based Education. Nero ekorokia abana ng'a naki omwana arachi konyara gwetegemea ase amatuko agocha, ekiagera ebinto ekabira ebi bakorosia, ekero abanto babirorire nabo bakobigora erinde baba promote, ekero baba promotiri. banyara kogora ebinto binde bikobakonya ase amasomo abo. Igo mbuya mono sana ase Agricultural Society of Kenya koarigania abana ekabira aba, erinde bache begerigwe na barabwo baorokie ense naki nonya abana bande batamaeti gosoma, na barabwo nabo bakoegwa ebinto binde birabakonye ase obogima bwabo mpaka bakogota ekiagera ntobwate ebirasi, ebirasi ebinge sana ase esukuru ekabira eye. Ekerasi egetang'ani gekorokwa foundation, ekende kiamanya korokwa intermediate, ekende kiamanya korokwa pre-vocational. Igo nonye mbari ase omotindo oria onde bw'amasomo ng'a grade one, grade two, grade three, barabwo mbagochakera foundation bande buna buna nabatebi igo. Bagokora, mba nkoenda bare ebirasi ekerasi gekorwa ng'a vocational, eki nakio ekerasi bono kegochi kobakonya ase abana bakoenderera ase amasomo abo mpaka baike university buna abana bande, igo mwisho mbari gokorera iga, ebagokorera buna baria bande b'omotindo o kawaida. Mbuya mono sana. Ng'ai twaumerana igaa naende nki kenderete igaa? Ah, iga ase twaumeranire na ne stadium, Gusii Stadium. Imaa ase Gusii Stadium ase rituko ria rero etobwate Agricultural Society of Kenya. Igo chisukuru chinyinge amo ne chidepartment chinyinge noo chire imaa estadium, chigendererete kwearigania koorokia abananchi ebinto biabo buna babwate chisukuru, nonye Kenya Prison, nonye nintwe buna Kisii Comprehensive School noo tore na Kenya Scouts Association, abascout nabo bare imaa korwa esukuru eye, igo ebinto na ebinge bigendererete korokwa ebia mogondo amo ne nonye mbaria banchete koregokia ase okwegokia nabo bare ase eshow ya Kisii so ase omwaka oyo.